Snăn alum kkuh kơ ƀĭng găp khăp iêng leh ƀĭng găp drei dôk dlăng video anei. Jing video hruê anei, tải phần mềm drei čih klei Êđê hlăm điện thoại. Snăn drei mŭt Google CH Play. Leh drei mŭt CH Play drei čih. Drei tìm kiếm hŏ, mŭt tìm kiếm leh čih Keyman. Nah, bấm tìm kiếm. Snăn dŏ tal dua anei. Leh anăn drei gư̆ ti cài đặt anei. Snăn drei tơguan mâo bhiâo, brei ñu tải bŏ êlâo. Snăn tui leh. Drei quay về màn hình chính leh anăn drei duah. Anei gư̆, anei ƀuh leh anei. Anei gư̆ kơ ñu, gư̆ kơ rup anăn. Snăn drei mŭt ti tal dlông, dŏ gư̆ ti tal dlông, dŏ mrô sa anăn. Leh anăn drei lŏ gư̆ ti dlông mơh. Leh anăn drei bấm anôk tìm kiếm anăn, gư̆ ti anôk tìm kiếm, leh anăn čih Đêga. Snăn ƀuh leh ñu, leh anăn drei đŏk bhiâo, đŏk kơ anăn mâo bhiâo. Đêga mkra kơ jih jang mnuih pô lăn dôk hdĭp ti lăn dap kngư ala čar Việt Nam, čiăng dưi djă pioh boh hră Đêga drei tui yua kơ klei Êđê, Jrai, K'ho, Mnông, Bahnar leh anăn lu djuê ana hdĭp mkăn. Jing djŏ jăn klei Êđê ôh, lu klei dưi čih. Klei Jrai, klei anăn ăt dưi mơh. Anăn drei gư̆ kơ anôk ñĭ anăn găp. Gư̆ anôk ñĭ anăn leh anăn. Leh anăn drei gư̆ ti dlông anôk mtah anăn. Install keyboard. Anôk mtah ti dlông lĭt anei gơ̆. Snăn drei gư̆ next. Leh anăn ñu brei drei ruah ya hră Jrai hĕ, K'ho hĕ, tơ drei mnuih Êđê, drei ruah hră Êđê. Tơdah drei Mnar, drei čih, drei ruah Mnar, tơdah drei Jrai, drei ruah Jrai, hră Êđê, čuh ruah hră Êđê. Snei gơ̆ dŏ ñu čih bi mtô leh. Dah drei gư̆ dua hră E jing Ê. Ăt msĕ hŏng klei Yuăn mơh gơ̆. Bàn phím klei Yuăn drei mơ̆ng yua anăn. Hră X anăn jing gơ̆ mlan, ñu biă mlan. Dua hră Z anăn ñu jing hră Đ, hră Đ. Dua hră O ñu jing Ô. U hŏng hră W anăn jing Ư. U mơh leh drei lŏ gư̆ X anăn jing Ŭ, ñu mâo mlan X, msĕ si dŏ, dŏ anăn jing. Anei mơh gơ̆ yua bàn phím anăn, drei bấm OK. Snăn anei dưi leh hŏ găp hŏ. Lăng kâo lông thử čih lăng kơ anei. Snăn dưi leh. Đa đa điện thoại ñu ka ñu mâo mŭt hlăm điện thoại ôh, dah tải ñu dưi leh ƀiădah. Snăn drei lŏ kbiă hŏ, leh drei kbiă anăn drei nao ti anôk cài đặt, anôk cài đặt điện thoại anăn. Anôk rup kliăng anei nă. Leh anăn drei trŭn ti gŭ mŭt ti cài đặt bổ sung. Leh anăn bàn phím và phương thức nhập. Leh anăn drei mŭt bàn phím hiện tại. Keyman, ti gŭ anăn Keyman. Keyman anăn jing pô čiăng ruah čih klei Êđê anăn. Dlông anăn lŏ wĭt čih klei Yuăn. Leh anăn drei mŭt quản lý bàn phím. Đa đa điện thoại hĕ, anôk Keyman anăn ñu ka pŏk ôh. Anăn drei lŏ pŏk gơ̆. Yơh, leh anăn drei bấm kích hoạt. Anăn pŏk leh, anăn tui leh sĭt snei. Anăn video dŭm, mjeh dŭm anei lač jăk kơ jih jang dlăng leh video anei. Tơdah ka mâo klei thâo săng ôh lŏ comment ti gŭ.